Мухьаммад Рамадан, хьахаде вайна, кашах лаций, валарх лаций, хӀума хьахаде вайна. Хьехам де хьан. Хьехам де вайна. Кхин хьахаде, новкъа дац вайна. Ас аьлча пайда хир буй теша? Хир бу, Дала мукъалахь. Дуккха дийша вукху дац. Дала Къуръан чохь: «كل نفس ذائقة الموت», аьлла. ХӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ду. ХӀора дегӀо Ӏовша дезаш дара валар. ХӀора дегӀ окху чу кхача дезаш ду. Цундела окху чу кхаьччу хенахь ас со бохуш, нехан хьакъ лууш, нехан сийна тӀекхийдаш, тӀаккха Делан амраш лар ца деш, Дала бохург ца дешчаьрга кхайкхар ду кху чу дӀа. Кху чу даьхкинчу хенахь шайна дала жоп дуй кечделаш. Ахь шайн ницкъ буй кху чу хьагайталаш. Ши малик деанчу хенахь, цара хеттарш дан долийначу хенахь, цара коьртахь жӀов етта йолийначу хенахь, циггахь шайн чӀогӀа дӀагойтур ю-кх аша. Цундела окху чу кхачале тӀаьхьа дац шун. Дахар пхеа тайпана ду боху Ӏелин наха. Ненан кийрахь, дуьнен чохь, окху чохь, каш чохь. Къематдийнахь, я ялсамани чохь, я жоьжахати чохь. Цхьана дахар чуьра вукху дахар чу дехьа ваьлча, юхаван йиш яц. Тахана вай окху шолгӀа дахар чуьра хьалхара дахаре дехьа довла йиш ца хиларе терра, окху дахар чу, окху каш чу, окху дахар чу кхаьчча, окху юха дуьнен чу ван йиш хир йолуш яц. Делахь а, хӀораммо кхайкхар дер ду-кх: «رب ارجعون». Везан Дела, юха верзавехьа ша, юха дуьнен чу вайтахьа ша. «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ас ца деш дина ламазаш, вай йижарша ца лелош долу духарш, вай деш долу къинош, вай дууш долу нехан хьакъ, вай нехан сийна тӀекхийдар, гӀийбаташ дар. И дерриге хӀумаш да висакх, дитина далар ас, ма дина далар ас бохуш. Иштта кхайкхарш хир долуш ду. Ӏелам наха олуш хезна вайна, саг веллачул тӀаьхьа АллахӀ Деле кхайкхар ду боху цо дӀавуллучу заман чохь. Везан Дела, дуьнен чу вахийта ша, ахь дуьнен чу вахийтахь, юха и валар реза ма вара ша, сайн тӀедиркан фарш кхочушдер дара ша, эр ду боху цо. كلا эр долуш ду цуьнга. ГӀуллакх хир дац цунах. Пайда бац ахь деш къамел. Дала духатухур ду цунах дехар. ШолгӀа цо кхайкхар дер ду боху: Везан Дела, ахь ша дуьнен чу вахийтича, нехан хьакъанах цӀанлур вара ша. Нехан хьакъ юхадерзор дара ша. ТӀаккха юха хьайна луъучу агӀор со кхалха а вегар вара ахь, и валар Ӏовша реза вара хьуна ша, эр ду боху цо. ШолгӀа Деле дехар ду боху. Цунах а كلا аьлла жоп лур ду цунна Дала. ГӀуллакх хир долуш дац. Эрна ду ахь деш къамел. Хьакхаьчна ваьлла хьо. КхоалгӀа кхайкхар дер ду боху цо. Везан Дела, дуьнен чу а вахийти, цхьазза мукъане ла илаха иллаллахӀ алархьама дуьнен чу вахийтахьа ша. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь уггар чӀогӀачу Ӏазапаца, уггар къиза валар долуш волу саги валар Ӏовша реза хир вара ша. И цхьазза ла илаха иллаллахӀ ахь шега алийтархьама, ахь ша дуьнен чу вахийтича аьлла кхайкхар дича, юха а Дала, Делера كلا эр долуш ду. ГӀуллакх хир долуш дац. Цундела мехала ю хӀара хан. Окху латта тӀехь йолу хан мехала ю. Хьисаб ца деш меттиг ю хӀара, делахь Ӏамал ян йиш йолуш меттиг ю. Окху чу вижинчул тӀаьхьа Ӏамал ян йиш йолуш меттиг яц хӀара, делахь хьисаб дӀадолор долу меттиг ю. أول منزل من منازل الآخرة, эхарт дахарна уггар хьалхара дахар ду-кх. Я ялсамани чуьра бешшехь беш хир йолуш ю хӀара, я жоьжахати чуьра орранах, Ӏазапах Ӏазап хир долуш ду хӀара. ХӀора Ӏуьйранна, суьйранна, окху каш чу, хьагуш суртехь вайн просто латта ду хӀара, окху каш чуьра, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна, тӀаккха: «النار يعرضون عليها», аьлла Дала Къуръан чу аьлла, жоьжахатица гойтур йолуш ю-кх царна Ӏуьйранна, суьйранна. «غدوا وعشيا», Ӏуьйранна, суьйранна гойтур йолуш ю. ТӀаккха къематдийнахь ю Ӏазапе бохуьйтур болуш бу. ХӀора Ӏуьйранна, суьйранна гойтур ю-кх, хьажал, окху куьйралла дӀа. Гой хьуна и ялсамани, хьо кхочур волу ялсамани ю хьуна, хьо цу чу кхочур волуш ву хьуна бохуш, кхаънаш дохуш. И къематде тӀедаре сатуьйсуш хир ву бусалба саг. Амма керста сага, Ӏеса саг, къинош долу сага, цунна хӀора Ӏуьйранна, суьйранна, окху каш чуьра Ӏазап хилла ца Ӏаш, хьажал, кхин а жоьжахати чу ваха везаш ву хьуна хьо бохуш, жоьжахати Ӏазап гойтур долуш ду цунна. ТӀаккха Дала виса къематде тӀе ма кхачахьара бохуш, Деле доьхуш хир ву и. ХӀора буьйсанна гойтур ду боху, дуккха ма ду, хӀора дийнахь, Ӏуьйранна, суьйранна. Цундела хӀара каш дуй. «وعملك», хьан Ӏамал, «في القبر», каш чохь, «العمل الصالح», дика Ӏамал ю хьуна, «أو العمل الشر», я вон Ӏамал ю хьуна. Ахьа Инстаграм чу гойтуш, ахьа статусе гӀиттош йолу, ахьа по группам дӀасакхахьийтина Ӏамалш Далла оьшуш яц, кху чохь а оьшуш яц уьш. Кху чохь оьшуш ерг искренне, Делан дуьхьа ихлас лардеш, АллахӀ реза хилархьама йина Ӏамалш юй, цо пайда бер болуш бу окху чохь. КхидӀа йолу Ӏамалш байтамал хила, хӀабаан мансура хила, дӀадер долуш ду.